falle cyn i ni gychwyn go iawn, falle gofyn y cwestiwn, wel beth yw mathemateg? Chi wedi cael blas ar gwneud mathemateg am nifer o flynyddoedd nawr, ers i chi fod yn fach cyn falle i hyd yn oed fod yn ysgol gynradd, o'ch chi'n dechrau gyfri. Ond falle bod chi'n meddwl, wel, falle mae lot yn meddwl, mae mathemateg na gyd yw astudio rhifau, o bethau. Ond dwi'n ei weld e llawer mwy cyffredinol o beth, i modd pwerus, really, i dadansoddi a darganfod patrymau o bob math, fel bethau. So gallai ni, mae'n anodd iawn diffinio mewn gwirionedd beth yw mathemateg, ond gallai fod amdano fel datblygu dulliau darganfod a dadansoddi patrymau, yn y modd mwy cyffredinol. A mi welwch chi os ewch chi astudio mathemateg yn bellach, fyswch chi'n, a falle bod chi wedi cael blas o hyn yn barod yn algebra chi wedi wneud, ni ddim yn tueddu canolbwyntio ar rhifau yn unig. Mae yna strwythurau llawer mwy diddorol fel bethau i gael mas na gallwn ni ddadansoddi yn mathemategol. Ac yn fel rhan o'r sgiliau pwysig yn unig gynnal yn wrth ddysgu mathemateg ac algebra yn benodol yw i resymu mewn ffordd clir yn hwysfar, cywir, wrth gwrs, a chryno. Ni ddim eisiau parablu ymlaen yn ormod, a yn gobeithio bod ddim yn gwneud hynny heddiw. Ond ni eisiau bod yn fanwl gywir, wrth gwrs, yn resymegol, ond hefyd yn un mewn ffordd clir, dealladwy i'r gynulleidfa. Felly mae'r modd i ni'n cyflwyno'r wybodaeth yn holl bwysig hefyd, ac mae'n talu ffordd i wneud hynny mewn ffordd cryno. So i gyffwrdd ar y bwynt o feddwl yn glir, o betai'r rhesymu yn glir, wel, gyntaf gyd, hoffwn ni rannu i chi cyfrinach bach, felly dwi ddim pawb yn gwybod hyn, pan chi'n studio mathemateg, ond mewn gwirionedd, dim ond un rhif sydd i gael. Falle bod chi'n credu fi. Mae 1, 2 a 3 ac yn y blaen i gael, ond mewn gwirionedd, maen nhw gyd yr un peth. Os chi'n credu fi, allai resymu gyda chi i berswadio chi bod hyn yn wir. Gallai rhoi prawf mathemategol bod hwn yn wir. So dewch ni weld pam fod hwn yn wir. So tybiwch, gyda ni 2 rhif, A B, dywch. A beth dwi eisiau perswadio chi yw bod A B mewn reality yr un peth, bod nhw'n hafal i'w gilydd. Wel, un ffordd allai ddangos hyn i chi, mae yna nifer o ffyrdd, ond un ffordd allai wneud yw i ystyried y cymedr y 2 rhif. So, os na i ddynodi y cymedr A B gyda C, dwedwch, beth mae hynny'n olygu? Wel, mae A adio B dros 2, dyna beth yw'r cymedr. Felly mae A adio B yn 2C. Wedyn, falle, os allai liosi bob ochr o'r hafaliad gyda'r un rhif, a byddai ddim yn newid yr hafaliad. Byddai'r hafaliad yn dal i fod yn wir, wrth gwrs. So, os na i liosi'r 2 ochr gyda A tynnu B, dwrwch. Fel hyn. A wedyn allai gyfuno'r ochr chwith, liosi'r bracedi allan o'r bethau, byddai'n cael gwahaniaeth o 2 sgwar, byddwn yn gyfarwydd i'r rhai honnoch, wedyn wneud yr algebra o blaen, a wedyn liosi allan yr ochr dde, mi gawn ni 2AC a tynnu 2BC. Nai addrafnu hwn, a gymryd y termau yna gyda A yn ddo fe ar un ochr, a termau gyda B yr ochr arall. Byddai'n cael y llinell yma, A di sgwario tynnu 2AC, a wedi B di sgwario tynnu 2BC. Nai adio wedyn ni yr un rhif i bob ochr, eto byddai ddim yn newid yr hafaliad, gwirionydd yr hafaliad. Nai adio C di sgwario i bob ochr. Ac yna allai ffactorio bob ochr.
Mi welwn ni bod hwn yn sgwâr berffaith. Mae fe'n a tynnu c gyd wedi sgwario ar yr ochr chwith, a mae fe'n b tynnu c wedi sgwario ar yr ochr dde. Os chi ddim yn credu ni, allwch chi liosi hyn allan a gweld bod chi'n cael y linell blaenorol. Ac felly wrth gwrs mae a tynnu c, felly yn b tynnu c, ond wedyn allai ganslo'r minus c's hyn i gael a yn hafel i b. So dwi wedi cymryd unrhyw ddau rif a dangos i chi bod yn nhw'r un peth. Wedi cael eich perswadio? Yn gwirionedd mae 1 yr un peth a 2, er enghraifft. A mae 3 yr un peth a 4. Dim ond 1 rhif sydd i gael. Peidiwch â dweud wrth pawb, wrth gwrs, achos bydd yr economi jyst yn cwmpo'n chwal. Os maen nhw'n meddwl mai dim ond 1 rhif sydd i gael, bydd pawb gyda'r un faint o garian. 1 punt. Gyfforddus gyda hynny? Wel, meddyliwch am y peth. Lle aeth y ddadl yn anghywir? Os chi ddim yn credu'r ddadl, falle bod yna gamgymeriad yn y ddadl. Neu adael i chi feddwl. Os oes yna gamgymeriad, os oes yna, ble mae e? Mae hwn yn pwysleisio, dwi'n meddwl, y pwysigrwydd o resymu yn glir ac yn gywir. So, mae angen gwybod sut mae'r resymeg yn gweithio cyn mynd ati i gynnal prawf mathemategol. Peth arall hoffwn ni gyffwrdd yno yw pwysigrwydd nodiant mathemategol. Nawr, nid i arfer defnyddio nodiant mathemategol i rai, dyna beth yw mathemateg, yr holl symbolau hyn i ni ddefnyddio yn yr iaith i ni wneud bob dydd i ddisgrifio pethau mathemategol a dadansoddi pethau mathemategol. Ond mi roedd 'na adeg lle nad oedd yna nodiant yma. Dyn nhw ddim wastad wedi bodoli, oedd rhywun wedi dyfeisio'r nodiant. Mae wedi cael ei ddysblygu dros y blynyddoedd, dros y canrifoedd, dros y mynd i bod yn wneud mathemateg. So, os neu ofyn i chi feddwl amdano'r ceisio wneud mathemateg heb y nodiant chi di arfer, enghraifft, beth o'n mynd i ddarganfod y gymhareb eiraidd? Nawr, falle bod rhai ohonoch yn wedi clywed am y gymhareb eiraidd, y golden ratio o'r blaen. Mae fe'n rhif enwog. Mae fe'n rhif lle gallwn ni feddwl amdano fel y rhif y cymhareb o hyd petrial arbennig yw lled. Petrial sydd yn bodloni'r canlynol, er enghraifft. Felly, mae angen cymhareb lled petrial a hyd y petrial fel bod y petrial a greuwyd trwy dulliau y sgwâr hyn, i chi'n gweld ar yr ochr dde, gyda'r un lled a'r petrial gwreiddiol. Mae dulliau y sgwâr gyda'r lled y petrial gwreiddiol, felly lled y petrial gwreiddiol yw hwn, fan yma. Felly ni'n cynnal y sgwâr gyda'r ochrau y maint yna. Ac wedyn mae angen i'r petrial yma fod mewn cyfrannedd ar rhif petrial yma. So mae fod yn siap tebyg. Mae jyst yn fersiwn llai ohono i fod. Nawr, dyna sut ni'n diffinio, un ffordd o diffinio'r gymhareb eiraidd. Y gymhareb o'r lled ar hyd y petrial arbennig yma. Nawr, dwi wedi mynd ati nawr i geisio datrys, dyfalu beth yw'r gymhareb yma heb nodiant. So, fyswn ni'n cychwyn, wel, mae angen i'r hyd yr ail betrial wedi rannu a hyd y betrial gwreiddiol fod yn hafal i lled yr ail betrial wedi rannu a lled y betrial gwreiddiol. Ac felly bydd y hyd yr ail betrial wedi iliosi a lled y betrial gwreiddiol yn hafal i hyd y betrial ac yn y blaen. A dychmygwch ceisio dyfalu beth yw'r rhif yna wrth dim ond ysgrifennu er enghraifft yn Gymraeg. Nawr, diolch byth, mae pobl wedi datblygu nodiant mathemategol, er enghraifft Robert Record o Ddinbych y Pysgod, nôl yn oes y Tuduriaid,
Yn wir, mi roedd e'n ddoctor i'r tuduriaid, ond hefyd roedd e'n mwy pwysig na hynny, roedd e'n fathemategydd. Ac roedd e'n addysgwr heb ei ail. Gallwch chi ddweud bod un o'r poblogaethwyr mathemateg cyntaf, achos mi nath e lwyddo i sgrifennu y llyfrau neu testun mathemategol oedd yn Lladin ar y pryd, fewn i iaith oedd pawb, wel, rhan fwyaf o bobl yn gallu i ddeall, sef Saesneg ar y pryd. A fe ddyfeisio y symbol i'r fod yn hafal i. Nawr, dychmygwch ceisio, fel nath ni geisio neu fyna, ceisio datrys hafaliadau heb y symbol hafal i. Yn cwmpas yn iawn, fel bethau. Mi nath hyn yn y Whetstone of Wit, nôl yn 1557, a dyma chi yr achlysur gyntaf yn yma, y symbol yma am fod yn hafal i. Sef dau linell yn baralel i'w gilydd. Oedd e'n meddwl bod dim byd yn gallu bod yn fwy hafal i'w gilydd na hynny. Geometreg wrth gwrs yn bwysig iawn ar y pryd, fel mae fe nawr. So, diolch i Rhofod Record ac eraill, ni'n gallu defnyddio nodiant mathemategol. A felly gallwn defnyddio hynny nawr ac ychydig algebra i ddarganfod beth yw'r gymhareb eiraidd. Dyna beth ni'n gwneud yw dilyn y cyfrifiadau o'n i'n ceisio wneud ar lafar fel yng Nghymraeg o bethau. Mae angen i'r lled y betrial bach wedi'i rhannu gyda'r lled y betrial mawr, sef yr phi minus 1 wedi'i rhannu gyda 1 os mae phi yw lled y petrial mawr, hyd y petrial mawr. A fan yma, wrth gwrs, dwi'n tybio bod lled y petrial mawr yn 1. Mae hwnna'n mae hawl gen i wneud hynny achos byddai unrhyw betrial arall jyst o'r un cyfrannau fel bethau jyst yn ffactor sgalar o'r hydoedd yma. Ac felly, angen i'r cymareb hynna bod yr un peth a'r gymhareb beth oedd hynny? Lled yr un bach wedi'i rhannu gyda'r lled yr un mawr, felly mae'r hyd yr un bach, sef yr 1, wedi'i rhannu gyda'r hyd yr un fawr. Dyna'r un cymhareb. 1 dros phi. Ac felly, hwn yn gywerth, dyna'r symbol am i fod yn gywerth. Phi di sgwario, tynnu phi, hynny 1 i fod yn hafal i 0. A nawr ni'n dod ar draws hafaliad cwadratig. A dwi'n siŵr eich bod yn cofio sut i ddatrys hafaliad cwadratig. Mae yna amryw o ffyrdd. Mae ei gallai cwblhau'r sgwâr o bethau. Os byddai'n cwblhau'r sgwâr yn y modd arferol, cymryd hanner y cyfernod y phi, sef minus hanner yn y braced gyda phi wedi'n sgwario fe, a wedi'n tynnu, bydd angen tynnu'r 1 a wedi'n tynnu y cwater dydd dros ben fel bethau o'r braced o'r sgwâr perffaith yna. Ac yna dwi'n gallu meddwl am hwn fel gwahaniaeth o ddau sgwâr. I fod yma. Ac yna, wel, gallai dod i'r casgliad, felly mae un o'r atebion hyn yn mynd i fod yn bositif, mae'r llall yn mynd i fod yn negatif, ac felly dwi'n cael yr ateb bositif o phi, y gymhareb eiraidd, yw'r gwerth yma. Oce. Fi wedi ffindio'r rhif o bethau. A os newn ni rhoi fe yn y cyfrifiannell, os newch chi rhoi fe yn y cyfrifiannell, dewch chi rhif, dewch chi weld, neu
Ni'n cael 1.68 ac ati. So, ydych chi'n gweld 1 adio yr ail ystrad o 5, falle ydych chi'n gwneud hyn. Yn hoff i'n mynd ychydig 1.618 dim 3,9,8,9,5 ac yn y blaen. A fe mi olwch chi bod hwn ddim yn gorffen. Bod yr gymhareb hyn yn euraidd mewn rhyw ffordd, mae'r patrwm o ddigidau fan hyn yn yr enghangiad degol ddim yn yr un mwyaf prydferth o bethau. Felly mae un ffordd o cynrychioli rhif yw wrth gwrs trwy y dygolion. Ond mae yna ffordd arall. Ffordd arall o gynrychioli rhif. Hynny, wel, ewsen ni nôl i'r hafaliad gwreiddiol, fan yma, allai ail-drefnu hwn mewn modd gwahanol, allai meddwl amdano hwn, os na cymryd yr minus sy'n yna i'r ochr arall, mi'n cymryd yn dod yn plus sy'n, a mi'n cael hwn. Ond mae ffi hyn fan hyn, wel, mae fe'n hafal i'r ochr dde. Ac felly allai defnyddio hwnnw i ysgrifennu gefel 1 dros 1 dros 1 adio 1 dros ffi. Allai gario hyn ymlaen. Fel yma. Allai wneud hyn am byth o bethau. A be gawn na, beth y blaen cael yw cynrychioliad y rhif mewn ffracsiynau parhaol o bethau, continued fraction. A beth sylwch chi fan hyn, allai ddisgrifio'r rhif hyn fel 1, yr rhifau dwi'n gweld fan yma. Felly 1, 1, 1 ac yn y blaen am byth. A dyna batrwm gweddol arbennig, mi welwch chi, ar gyfer y gymhareb euraidd. A felly dwi'n annog chi edrych lan beth yw'r ffracsiynau parhaol, neu continued fraction, yr ail isrodd o 2, a'r rhif special e chi'n gweld yn eich cyfrifiannell. Nawr, does dim amser gen i mynd dros sut, ond falle allwch chi edrych lan y ffracsiynau parhaol yna, a mi welwch patrwm, bod yr cynrychioliad degol, yr ehangiad degol y rhifau hyn yn braidd yn hyll, maen nhw'n hynod o bert fel ffracsiynau parhaol. Mae yna batrwm i gael iddyn nhw. So, falle mae yna funud neu ddau gen i ar ôl o'r beth o'n i eisiau i ddweud am algebra. Yn fras iawn, hoffwn ni bwysleisio pwysigrwydd gwybod beth ni'n delio gyda. Hynny yw, mae diffinio yn union beth ni'n delio gyda yn algebra ac yn mathemateg yn ehangach yn holl bwysig. Ac felly, wel, os wnawn ni gychwyn o cychwyn, dylen ni rili diffinio beth yw rhif. Ond, mewn gwirionedd, mae hwn nid yn broblem i'r fathemategydd, mae fe'n broblem i'r athronydd. Mae fe'n broblem athronyddol, bys ni'n ei ddweud, i ddweud beth yw rhif. Ac mewn gwirionedd, mi roedd mathemategwyr wedi symud oddi ar y problemau, ar anawsterau athronyddol hyn yn yr 15fed ganrif, neu'r y bedwaredd ganrif a 15 ar wedyn ni hwyr a wedyn ni'r 15fed ganrif ac yn parhau i wneud hyn, i symud oddi wrth beth yw y gwrthrychau ni'n delio gyda, mewn gwirionedd, i feddwl amdano sut maen nhw'n ymwneud â'i gilydd. Beth yw'r perthnasau rhwng y gwrthrychau mathemategol, beth ydyn nhw? Hynny yw,
sut ydyn ni'n gallu adio a lluosi gwahanol bethau. Ni'n gwybod sut i adio a lluosi rhifau, ond mi newch chi falle dod pan ydych chi studio mathemateg yn bellach, bod ar draws gwrthrychau eraill, enghraifft polynomialau, neu matricsiau, neu ffwythiannau, neu trawsffurfiadau, cymesuredd. Mae'r holl bethau hyn ni'n gallu delio gyda yn algebraidd, drwy meddwl am sut i adio a lluosi y gwahanol gwrthrychau yma. Falle bod hwn yn bach yn siomedig, dwi'n gwybod bod fi ddim yn falle mynd i weithio chi beth yw'r rhif. Wel, na i rhoi rhyw fath o sail i chi, wps. Rhoi rhyw fath o sail i chi o sut allan ni ddiffinio rhif. Mi allan ni wneud hyn trwy meddwl beth yw sylfaen mathemateg modern. Nawr, mae sylfaen i'r mathemateg modern, byddwn ni'n cyffwrdd yn y modiwl algebra, yw theori setiau. Yna gyd yw set, yn ôl Georg Cantor yn ôl yn 415 yn hwyr yn hwnnw, yw casgliad o stwff. Be bynnag ni'n gallu meddwl amdano, gallwn ni feddwl amdano'r casgliad fel un peth. A ffigwr blaengar arall yn y maes yma yw Bertrand Russell, un arall, Cymro arall o Drelech, a wedyn ni yn athronydd mathemategydd enwog iawn yn llwyddo Nobel, gwobr Nobel am llynyddiaeth, fel mae'n digwydd, ac yn gymeriad hynod o ddiddorol, annog chi i edrych ei fyny. A fan yma, fel syniad yw i meddwl amdano casgliadau, rydwch o lythrennau, fel un casgliad. Nawr ni'n gallu uno y casgliadau yma i greu casgliad arall o lythrennau. 4 lythren yna. Mae yna 3 lythren yn yr un gyntaf, 3 lythren yn y llall, ond mae yna rhai'n gyffredin. Mi allwn ni groestori yr setiau yma i weld beth sydd yn gyffredin a creu set arall. A fan yma ni'n gweld bod y B yn gyffredin, yn unig. Ac hefyd, felly trwy hyn allwn ni greu rhyw fath o algebra o gasgliadau o stwff, a trwy hyn gallwn ni ddiffinio mwy neu lai popeth yn mathemateg, yn y bydysawd mathemateg, a felly popeth yn y byd. Wrth gwrs, beth yw y byd ond mathemateg. Nawr, mae yna casgliad arbennig, sef y casgliad gwag, neu'r set wag, gyda dim byd yn ddogau. Os ydy popeth yn gallu cael ei ddiffinio yn hermau setiau, dylen ni gallu ddiffinio rhifau yn hermau setiau. Dyna beth nath cymeriad hynod o ddiddorol arall, von Neumann, wneud yn yr 19fed ganrif gynnar, yw creu model ar gyfer rhifau. Ac felly, beth dylen ni ddiffinio y rhif 0 i fod? Wel, gallwn ni feddwl amdano fel y set sydd dim aelodau o gwbl, dim byd yn y set wag. Gallwn ni feddwl am 0 fel y set wag. Beth allwn ni feddwl amdano, beth yw ddylse 1 fod? Wel, falle bod fe'n ddyddiol i ni cael set, casgliad, gyda un peth yn ddogau. Wel, yr unig beth dwi'n gwybod amdano ar hyn o bryd yw'r 0. Felly, gallai gymryd y set sy'n cynnwys 0 yn unig. Ac felly allwn ni barhau fel hyn i ddiffinio rhifau yn hermau y setiau blaenorol. Ac felly yn gyffredinol, bys ni'n cymryd y rhif n i fod y set o'r rhifau blaenorol wedi ddiffinio. Felly, ni wedi creu'r bydysawd
mathemategol, o ddim byd o gwbl. Felly, cynhyrchu popeth o ddim byd, y set wag. Felly mae'r modiwl algebra yn rhyw fath o sail i chi o'r sylfeini mathemateg yn fras, ac yna wrth gwrs yn mynd ymlaen i astudio rhifau naturiol yma, y rhifau real, y rhifau cymarebol, ffracsiynau, rhifau real, ac yna mynd ymlaen i astudio beth ni'n alw'n rhifau cymhlyg. Mae'r rhain i gyd yn fel bod nhw'n estynnu i'w gilydd. Dyniad, felly mae'r rhifau cymarebol yn estyniad o'r rhifau naturiol, y ffracsiynau yn estyniad o'r rhifau cyfri ac yn y blaen. Ac yna, gallwn astudio pethau mwy cymhleth, fel polynomialau, matricsiau, mi elwch chi, ac yn y blaen. Mae pob peth wedi cael ei seilio ar ddim byd, fel bethau. Iawn. Wel, falle rai adael efo la, ac pwysleisio pwysigrwydd algebra wrth gwrs, mae fe'n modd i hyfforddi chi i feddwl yn fwy haniaethol, i hynny yw ffocysu ar bwyntiau allweddol heb gorfod delio gyda y sŵn amherthnasol sydd ynghlwm â ryw broblem trwy gyfieithu fe mewn i algebra, i iaith sy'n galluogi ni i ddatrys y broblem. A mae gymwysiadau diri i gael gormod i resru fan yma. Mae'n cael ei ddefnyddio o ddydd i ddydd yn y we, i sicrhau diogelwch y we trwy cryptography. Mae algebra sydd yn arwaelod hynny fel bethau. Mewn roboteg, mewn gemau cyfrifiadurol, ar algebra o cwaternionau, ac mewn ffiseg quantum, neu ffiseg modern. Mae'r algebra o weithredyddion yn rhoi rhyw fath o modd i ddadansoddi beth sydd yn mynd ymlaen yn y byd o'r grynnau lle a phosib. Iawn, felly mi drosglwyddo nawr i tudur i gario ymlaen i sôn ychydig bach am Chalcwlws. Diolch i chi am wrando. Diolch Iwan, jyst rhoi amser i tudur y sgrin a rhannu ei sgrin na fe. Ia'r mute tudur. Reit, so gobeithio bod chi'n gallu clywed a gweld be dwi'n rhannu efo chi rwan. Gret, diolch Dewi. Felly dwi'n mynd i roi rhagflas i chi o Chalcwlws yn yr ail ran o'r gwebinar yma. A mae Chalcwlws yn bwnc sy'n greiddiol i fathemateg, ond hefyd i'r gwyddorau falle'n fwy gyffredinol oherwydd pwysigrwydd mathemateg. Ac mae ganddo gymwysiadau pwysig yn y byd go iawn, fel y llun mae dwi wedi rhannu efo chi ar y sleid gyntaf. Falle nawn ni sôn mwy am y cymwysiadau teg at y diwedd. Felly'r peth cyntaf dwi eisiau ystyried ydy beth ydy Chalcwlws. Ydych chi'n gallu dweud wrthyn ni, ydych chi wedi dechrau astudio differu ac integru o gwbl eto? So chi'n gallu dweud wrthyn ni yn y chat bys hynny'n gret. Mae Chalcwlws yn bwnc dwy brif gangen. Iawn, sef y differu, y Chalcwlws differol, sy'n mesur cyfradd newid, a wedyn y Chalcwlws integrol, integru chi, yn mesur sut mae rhywbeth yn croni. A wedyn, mae'n offer pwerus, achos mae'r ddwy broblem wedi cael eu cysylltu efo'i gilydd gan theorem bwysig iawn, sef theorem sylfaenol Chalcwlws. A dyma ran o theorem sylfaenol Chalcwlws mewn gwirionedd. Os ydym ni'n ystyried ffwythiant
F, mae'n ffwythiant o'r newidyn X. Mae X yn cymryd werth real, dydwch. A mae'n ffwythiant i dor. Felly, os chi'n plotio graff y ffwythiant yma, does ddim toriad yn y llinell y graff yma. A wedyn beth ni'n neud ydy defnyddio calcwlws i gyfrifo arwynebedd o dan y gromlin yna rhwng 2 bwynt, dydwch. Un o hynna byddwch chi'n defnyddio integru, os ydych chi wedi dechrau integru, yna, ydych chi'n gwybod sydd wedi integru fatha ffwythiannau eitha syml. Ond sut da ni'n cyfrifo yr integru yna? Wel, mewn gwirionedd, mae wedi cael ei gysylltu gyda differu. Gallwch chi feddwl am integru fel y gwrth broses o differu. Achos pan ydyn ni'n integru ffwythiant rhwng A a B, be da ni'n neud mewn gwirionedd ydy chwilio am ffwythiant F fawr sy'n differu i roi'r ffwythiant F fach. Felly dwi eisiau chwilio am ffwythiant F fawr sy'n beth ni'n galw'n yn wrthddeilliad o F fach. Felly ydych chi'n differu F fawr i gael F fach. Os ydych chi'n gallu meddwl am ffwythiant F fawr lle mae hwnna'n cael ei wireddu, yn ar oll ydych chi angen ar gyfer cyfrifo'r arwynebedd yma dwi wedi gwylchu ydy, wel, cyfrifo gwerth y ffwythiant newydd yma yn B ac yn A. Felly mae'r cysylltiad yma rhwng cyfrifo'r integryn a'r differu yn holl bwysig mewn mathemateg ac yn sail i calcwlws. Felly heddiw dwi'n mynd i falle sôn yn fyr am canolbwyntio mwy ar differu o'i gymharu ag integru. Ond mae'n werth ystyried yr hanes difyr sy'n i calcwlws. Oedd na gythryfwl mawr dros pwy ddyfeisiodd calcwlws, a felly mae siŵr o fod bod chi'n gyfarwydd iawn a rhai o gyfraniadau Newton, neu ydych chi'n gyfarwydd ar enw Isaac Newton, ffisegydd a mathemategydd enwog iawn, ac oedd fo nath ddyfeisio calcwlws yn ôl llawer o mathemategwyr o Brydain ar y pryd. Ar yr un pryd, ar un cyfnod, roedd Gottfried Leibniz o'r Almaen yn gweithio ar yr un pwnc, ac hefyd wedi dyfeisio calcwlws, fo oedd y cyntaf i gyhoeddi gwaith ar calcwlws. Ac yn amlwg, oedd hwnna'n yn achos ffrau fawr dros pwy oedd yr dyfeisiwr. Ond erbyn hyn, mae'n hollol amlwg bod y ddau yma wedi dyfeisio calcwlws ar wahân, felly dyfeisio fersiwn ei hunain o calcwlws. A mae lot o'r nodiant ydych chi'n ddefnyddio erbyn hyn o ganlyniad i waith Leibniz yn benodol. Ac gwyon gyfeirio at rhai o'r mathemategwyr enwog o Gymru, a mae yna gysylltiad Cymreig yn y maes calcwlws hefyd. Mae William Jones yn fathemategydd enwog o Ynys Môn. A fo oedd y cyntaf i ddefnyddio'r llythyren pi, llythyren Groegaidd pi, i ddisgrifio'r gymhareb rhwng cylched cylch a diameter cylch. A mae hwnna'n yn rhywbeth da ni dal yn defnyddio rwan. Mae'n siŵr bod chi wedi defnyddio y pi ac yn gyfarwydd ar rhif anghymerebol pi. Mae'n ymddangos yn bobman mewn mathemateg. Ac oedd o yn un o gyfeillion Newton, oedd o'n cefnogi Newton yn y ffrau dros berchnogaeth calcwlws. Felly mae'n werth falle ymchwilio ychydig i hanes William Jones a gweld mwy am hanes William Jones a'r cyfraniad Cymreig i calcwlws. Felly, beth dwi eisiau ystyried ydy differu. Differu i fesur cyfradd newid. A felly, beth da ni'n mynd i wneud ydy ystyried hafaliad o'r ffurf yn hafal i f o x. Mae f yn rhyw ffwythiant o x, mae x yn newidyn annibynnol, felly yn newidyn dibynnol. A beth da ni'n neud mewn calcwlws mewn gwirionedd ydy ystyried, torri pethau i ddarnau bach. Mae calcwlws yn ymwneud â gwneud pethau'n fach mwyn gwneud cyfrifiadau. Felly, da ni'n mynd i newid gwerth x rhyw chydig. A da ni'n mynd i ddynodi'r newid bach yma yn x gan delta x. A wedyn, beth da ni'n neud pan da ni'n differu ydy edrych, faint mae wedi newid o ganlyniad i hynny. Ac felly, mae'r newid yma yn yn gofio bod yn hafal i f o x yn hafal i'r newid sydd wedi digwydd i'r ffwythiant f dros y cyflwng yma. Mae'r newid sydd wedi digwydd i'r ffwythiant f yn hafal i'r gwerth newydd o
o f, sef f yn x adio delta x, hynny'r gwerth blaenorol o'r ffwythiant. Ac felly, os ydych chi'n ystyried darlun o beth sgynnon ni, mae'r gyfradd newid cyfartalog yma o'r ffwythiant f dros y cyfwng delta x. Beth sy'n digwydd, faint mae ffwythiant f yn newid dros y cyfwng yma, mae newid cyfartalog yma wedi cael ei roi gan graddiant y llinell las dwi dylunio. Iawn, so da ni'n edrych ar y gymhareb rhwng y newid yn y a'r newid yn x. Ac mewn calculus, da ni eisiau'r gyfradd newid mewn gwerth penodol o x. Felly, da ni'n eisiau'r gyfradd newid cyfartalog dros gyfwng. Da ni eisiau gweld beth sy'n digwydd ar enyd o amser fel un gwerth penodol o x. Felly, da ni eisiau gwneud y delta x yn fach iawn. A dyna di'r sail i calculus mewn gwirionedd. Da chi'n cymryd terfan neu limit o rhywbeth wrth fynd yn agos at 0 felly. Felly, jyst i nodi hynna mewn cyfres o lyniau. Wrth i chi wneud delta x yn llai, be ydych chi'n newid ydy goledd neu graddiant y llinell las dwi wedi lunio. Felly, yn yr darlun ola mae delta x yn fach iawn. A wedyn, be sydd wedi digwydd i'r llinell las na ydy mae o'n teddu nes a nes tuag at tangiad y gromlin yn y pwynt o ddiddordeb. So, dydwch bod ni angen y tangiad y gromlin pan mae x yn hafel i a yn y diagram yma. A dyna beth da ni'n neud. Pan da ni yn differu, da ni mewn gwirionedd yn cyfrifo terfan. Dwi'n eisiau chi boeni am y nodiant, ond y peth sy'n bwysig ydy bod ni'n neud delta x mor fach a phosib ac yn edrych ar y gyfradd yma, faint mae f yn newid dros y cyfwng o delta x yma. Mae delta x yn fach iawn. Felly dyna be ydy'r deilliad. Ond be dwi eisiau gwneud heddiw felly ydy defnyddio'r deilliad a diben penodol. A'r cymhwysiad pwysig yma o calculus dwi eisiau ystyried ydy uchafsymio neu optimeiddio. Dych chi eisiau darganfod gwerth o ryw ffwythiant, y gwerth mwyaf posib ar gyfer ryw ffwythiant ar ryw gyfwng. Ac i weld sut mae ffwythiant yn ymddwyn, dych chi falle'n edrych ar y deilliad. Ac felly fod werth cynnwys diagram o beth da ni'n edrych amdano yma. Da ni'n edrych am uchafswm o ryw ffwythiant. Felly, da ni eisiau edrych am bwynt lle mae'r tangiad i'r ffwythiant yna yn llorweddol. Lle mae'r deilliad o'r ffwythiant yn hafel i 0. Iawn, so felly, dwedwch bod ni wedi ffeindio rhyw bwynt c, lle mae'r deilliad o'r ffwythiant yma yn hafel i 0. A da ni eisiau gweld, ydy hwn yn facsimum, yn uchafbwynt neu'n isafbwynt. Mwyn gweld os ydy o'n uchafbwynt, da ni eisiau i'r deilliad, i'r chwith o'r pwynt yma fod yn bositif. A mae hynna'n golygu bod y tangiad ydych chi'n ffurfio i'r gromlin yn mynd i fod yn rhywbeth cynyddol yn achos yna. Ac i'r dde o'r pwynt critigol yma, mae'r graddiant yn negatif. Ac i symleiddio hynna rwch ydig, felly ydych chi'n edrych ar ddifferu eto. A mae hwnna'n rhywbeth ydych chi'n gallu gwneud. Os ydych chi'n differu'r deilliad f, mae gennych chi rhywbeth sy'n mesur cyfradd newid o gyfradd newid. A felly mae'r deilliad sgynna i'n fama'n ail deilliad, sef cyfradd newid o'r cyfradd newid. Ac be mae hwn yn mesur? Yn yr achos dwi wedi lunio, os ydy'r ail ddeilliad yn negatif, yn llai na 0, yn ar ôl mae hynna'n ei nodi, ydy bod chi'n llunio lot o tangiadau, a mae hwnna'n yn fler iawn, ond mae'r tangiadau, mae goledd y tangiadau yn lleihau wrth i chi gynyddu x, a mae hwnna'n uchafbwynt, felly. Felly dwi eisiau dangos enghraifft, neu sydyn o optimeiddio i chi. Felly beth sgynna i yma ydy darn o cardboard, a dwi eisiau creu bocs agored allan o'r cardboard yna. Felly dwi'n mynd i dorri corneli y bocs yma allan. Dwi'n mynd i dorri 4 sgwar i ffwrdd o'r cardboard, a mae
hyd ymylon y sgwar yna yn hafal i x centimetr. A x yn newid dyn. A dwi eisiau gwerth x sy'n rhoi'r bocs mwyaf. Y bocs sy'n gallu dal mwyaf o ran cyfaint. Ac i ddarganfod hwnna, ydych chi angen calculus. Ydych chi angen differu. A ystyried beth dyn ni newydd weld yn y sleid blaenorol mewn gwirionedd. Ydych chi angen differu, falle dwywaith, i ffeindio uchafswm o ryw ffwythiant. Felly, y peth cyntaf i wneud ydy ysgrifennu'r cyfaint fel ffwythiant o x. Ac, yn amlwg, yn yr achos yma, da ni isio cyfaint o bocs. Felly, da ni angen yr hyd yna. Sorry. O hwnna, y lled yna yn hafal i 12 tynnu 2x. Hwna'n sgwar. Felly, arwynebedd y sgwar mawr yna'n y canol ydy 12 minus 2x i gyd wedi sgwario. A dwi eisiau lliosi hefo taldra'r bocs, ac wrth ni blygu ochr ymylon y bocs mae i fyny, taldra'r bocs fydd x. O hwnna yn polynomial cubic. Mae polynomial cubic yn eitha syml i'w ddifferu, a dyna be byddwn ni angen i wneud. Felly, i ffeindio'r gwerth o x mae sy'n rhoi'r bocs mwyaf, da ni angen i'r deilliad, i'r derivative fod yn hafal i 0, ac i'r ail ddeilliad fod yn llai na 0. Ac os dwi'n differu, dwi'n cael hafaliad, dwi'n cael ffwythiant cwadratig ar gyfer y deilliad. Ar gyfer differu, ydych chi'n lliosi gyda'r pŵer a dod â pŵer i lawr 1. Ac yn yr achos yna, ydych chi'n cael hafaliad cwadratig ar gyfer y deilliad. Ac, i symleiddio hwnna, falle sych chi'n gymryd ffactor o 12 allan o'r cromfachau, a wedyn ydych chi eisiau ffactorio'r cwadratig na i ffeindio lle mae hwn yn hafal i 0. Hwna'n rhywbeth chi'n gallu gwneud. Rhan amser, gadewch ni jyst nodi mae'r ffactoriad ydy hwn sgwni yma. Mae'r deilliad mae'n mynd i fod yn hafal i 0 yn 6, ac hefyd yn 2. Ar hyn o bryd, mae'n eitha amlwg mae 2 ydy'r pwynt da ni'n chwilio amdano fo, achos os di x yn hafal i 6, yr oll ych chi wedi wneud ydy torri'r darn cardbwrdd mae'n 4 sgwar, a does yn byd ar ôl i greu'r bocs. Ac os da ni'n differu eto, da ni'n cael y ffwythiant llinol yma. Ond, bwysig i nodi, felly, mae'r gwerth sy'n uchafsymio'r cyfaint y bocs yma ydy x yn hafal i 2. Pan mae x yn hafal i 2, mae'r deilliad o'r cyfaint yn hafal i 0, a mae'r ail ddeilliad yn llai na 0. So, da ni'n gwybod, os ni'n plotio graff o'r ffwythiant yma, mae uchafswm sydd gennym ni yn x yn hafal i 2. Felly, dyna chi enghraifft o ddefnyddio calculws i optimeiddio. Ac os ydych chi'n meddwl am, lle mae optimeiddio yn bwysig, felly ydych chi'n gallu meddwl am enghreifftiau. Dwi'n ymwybodol bod fi wedi mynd dros yr amser ychydig, ond falle yn y chat, felly ydych chi'n gallu postio enghreiffdio lle bysych chi'n defnyddio calculws yn y byd go iawn. A na i jyst gorffen yng nghyflwyniad trwy nodi rhai o'r cymwysiadau mewn mathemateg, ffiseg a cyfrifiadureg enghraifft, a wedyn mae yna llwyth o gymwysiadau ydych chi'n gallu gynnwys yma yna hefyd. Unrhyw le mae gennych chi newid, cyfradd newid angen i fesur, neu croniad, byddwch chi angen calculus. Felly mae'n greiddiol i fathemateg, ond hefyd i'r gwyddorau yn ehangach. Felly na i stopio fan'na, a wrth gwrs yn barod i ateb unrhyw gwestiynau sgynnoch chi, ond diolch i chi am y gwrandawiad.